jotono haino hai teisa lamsogo ani vlog o. Tabuk khe ang kukuini bagwi phungni breakfast songwi tongo. Bo hinkhe phone nai tongo. Peret wngmani phung ai kheno buini nogo mang beraina hino, ani bagwi phone phunugwi ma tonkha ta. Hinkhe bini breakfast songbai ang tak thanda rinai, thanda ribai khe bono charisinai. Tini khe ang mamwi songliya, miya horono betla kwbang khe songwi tonwi rikha, phungo tei songna nangya jat khaiwi. Hinkhe amono simi muthungwi chalaisinai ta. Iko bag khe ang kukuini bagwi rapmani no naithoka sabaila comment khaiwi. Emne nong bagwi rapna khe rabwi mano, rapgwi post office twi rohor mano ta. Hinkhe iko fridge o kunu kwrwi kwchangma jora phai tongkha bwla, hinkhe fridge rogo aswk kunu dajakya. Emne chwng hati bo thigwi khaio hwnkhe ba. Iko tabuk ang muthungwi sinai miyani mui iko a tongo. Tei tongo khama, khama dangam pogwi se thangkha. Athuk bai songjak hinkhe oro tongo mai kisa, omono jono khopsa chalaisinai. Tini tei songliya. Dibor bo mai chaya hinkhe ba chwng. Kobor wngmani 5-6 din swk wngkha na. Rest khaigena tabuk khe kisa, emne to din phungo aswk kunu kam kwrwi. Miya horo song tonbaikha bwla. Hinkhe chwraino tiffin khairibaikha, mamwi rokbo muthungbaikha. Tak ang rest khai tongo. Nong phungno naising tongo, mai chana bagwi phaikhe. Mai khwirwi rwngkha ang bo. 9ta bai se tongo ang khe. Ani video no naithokjagwi chajagwi tongkhe nongni friend circle tei family rogo khe share khe rwjabaidi. Tamni khe agini hai aswk views rok bo kaliya. Hwnkhe ani YouTube emne khe monetize wngjak no do. Payment agino manpaikha mo. Abo se ang 6-7 mas gap rwui se dui tinta rok bo video rok upload khaijago ta. O jora o kisa selema bo hapthaka emne khe ani. Hinkhe tamo khe teisa continue khaisinai hinwi uansukha ta. Hinkhe ang ani YouTube payment rok mankha khe nongno update rwano do. Emne khe tabuk odek sasi wngya khu. Odek wngna naikha, aswk wngya khu ta, odek kana naikha. Hinkhe tongkhu tei teibo nangkhu tikhlaina hinkhe. Ang bagwi kisa share rok khai rwjabaidi. Hinkhe ani 10K subscriber wngkha khe ang nong bagwi Q&A tuan do. Ang agi waisa tuna hinwi kok rwjak si. Abo sa jora selema habwi video rok khaijakliya. Ang bagwi tabuk khe ang pura bwkha bai no chaitok sinai. Ani audience no khush khaina bagwi. Hai da. Phaikha petla. Mai chalaisinai tabuk le. Khorang sokya hai wngmani. Bupha phaiwi cheklengnai hinwi aro bachai tongma se. Bo khe bui wngjak twi se kabwi. Ulo se kapai bai papa se bwla sa hinwi ang sakha ta, aphuru se mwnwi sio naisigwi. Bo khe bui wngjak ma tongkha ta. Mai twi chabaiwi tabuk khe bwkhanai kisa khal tongmani ang. Agi bwkhanai sujak khaimani bagwi tabuk khe bwkhanai chosukha, a je sujak khaijak jagao. Abo to lok haikha bwla khe tak aro ni simi seta cho saka o khe thapiri piri wngjak. Ang agi thok bo phulya bwla emne. Hinkhe tabuk se o bwkhanai chomani bagwi thok ma phulo. Tamjani thok phul se maya ang agi bwkhanai srapung srapung hai ma tongjago. Ani jibono ang bosoro waisa wainwi rok thok phuljakma sakhe norok bisa se khaiglak. Norokno ani chwraini funny logic kaisa sai khwna rwmano tabuk. Chwng iko coin bai thwng tonglaimani ta do. Tei khe maljaknai thwng tongmani ta. Hingkhe thaisingo iko tei khe omo malmang malmang oro thangkha. Okono habwi rikha ta. Okono habwi bini bari kwlaikha ta, amtwi khe malwi rohornani. Hingkhe bo thaisingni simi maya wng tongmani. Hingkhe a kuna thangma pore hingkhe a maituk muituk kuna thangma pore hingkhe bo haino amtwi khe khitar rohorkha ta, hingkhe amtwi khe choli thangkha ta. Hingkhe amtwi khe cholikha ta. Hingkhe cholima se tei si rohorkha ta ang bo. Hingkhe ano tei ha kuna rohordi hinwi sa do. Hingkhe ang buji maya wng tongkha ta, tangwi kuna rohordi rohordi hinwi sa. Hingkhe a kuna rohorkha khe bo tei choliwi manai hinwi khobor ta. Hingkhe kuna rohordi ang amtwi khe maya wng tongkha hinwi sa. He 2 rupees se pura 10 rupees iko. Hingke akuna choli, akuna ri rohor khe bo thai choli mani hima khobor ta. Chwrai hima ba akuna rohor di ang maya wng tongkha hinwi sa sao. Ongkon kaisa logic dang khna. Ani sikla soka manai mama. Sikla soka manai ta. Do hode ako hode hode. Kolom twi kwrwi khe ta kolom twi bisi kwphao bo. Kolom twi bisi kwphao. Tei kwpharwi rwan. E sindero ikalasa kwphaka. Oi, tabuk ang khainai na. Te, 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 te. Wow, tigili koto jat. Ati khenya ikalasa kwlaikha. Nukha mama bwrwi khe khlai. Iko hai khe de. No. Tei? Apple, apple, ice cream. Da, coin biyang kwlai nai gana, coin yakung no di mama. Je ja coin kwlai amon bung ma sanai da. Boro kwlainai, boro kwlainai. Ei, tak sa de, bo tamo. Rabbit. R for rabbit. Kisa khainai na? Ta khai kuri ta. Talak cheating. Ei, sare tago bo tamo. Sade. Komala. Orange, pogoi je thangma kena. Komala se orange. O for orange. O for tamo? Mama, A B C. O for tamo sade, pengku. O for tamo? Hinkhe ani tini ni vlog aswk jora twi nung sinai.